Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan. Bini nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan baru nyampe. Tukang jamu anginnya kenceng, Bang. Pohon kedondong banyak yang busuk. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Tolong saya masuk. Enak aja lo main masuk-masuk aja. Bang, kayu kelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk universitas terbuka yang di Pondok Cabe kudu permisi. Jadi pakai permisi segala, Bang. Jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Bawa muatan ke Keramat Jati. Betul. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima ya, jangan senang hati. Kalau lihat abang tentunya kita terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa syukur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, cuma kepengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan Jelas, tujuannya. Bang. Bang, bidara bukan sembarang pohon bidara. Pohon bidara ada di daerah ini. Kalau bukan lantaran buka acara, kagak nanti saya sama teman-teman datang ke sini. Oh, jadi abang lantaran mau ngebuka nih acara datang kemari. Forum Nasional SPI PT NDH. Bang, kembang putih kembang setaman pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati-hati panitia beserta dekan dan dosen di sini belum berkenan kalau belum abang memenuhi persyaratannya. Oh, jadi masuk sini mesti pakai syarat. Pakai syarat, Bang. Bang, paling enak semur tahu. Ah. Kalau dimakan enak rasanya. Betul. Kalau boleh saya tahu apa, Bang, persyaratannya? Jadi pengen tahu ya namanya syarat. Iya. Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mate cari menantu. Pasang kuping abang biar dah nih hadapin lu panitia di sini punya palang pintu. Oh, jadi ngadepin palang pintu. Bukan palang pintu. Ini yang bisa hadapin. Bang, kasih tahu ya namanya palang pintu. Abang jadi pengen tahu, Bang, dengerin ayah, Bang. Bang, kacilangnya kudangnya penghapus, nangkap di bawahnya sepikulan. Nggak lengkap anak kampus terbuka kalau nggak bisa main pukulan. Coba gue lihat. Anak kampus. Ah. Oh, Bang. Jom, jom. Oh. Nah, awas, awas. Nah. Coba kita doang. Ada yang Itu juga ada. Mana? Lu barang lurus, lurus batu di sumur batu. Bener. Ini jurus bukan sembarang jurus. Terus kok kenapa punya palang pintu? Oh, Pak. Kasih Iya. tahu. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu, Bang. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya patah-patahin. Betul. Kalau abang mau tahu yang namanya juara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Musrik. Musik. Musik aja lagi. Hah? Apa tuh? Oh, promosi banget. Udah kalau gitu pok ame-ame belalang kupu teprok biar rame jagoan itu nyadu. Ayo berantem. Iya. Kampus ini tahu. Lah, Abang udah jurusan apaan? Pati ngambil komputer malam ini hukum. Oh, hebat. Lah, bagaimana hebat? Kalau pulangin juga di penjara gua. Lah, iya. Bang, abang asal tahu dulu nama pada hacker. Sekarang jadi tempat pembantu. Betul. Bang, kalau bawain orang yang seger jangan kayak orang cacingan. Bang, emang benar dulu lawan cara tempat pemancingan-pemancingan yang ada di Kali Pasir. Oh, begitu? Biar badan gue kurus kayak cacingan, tapi anak kampus sini banyak yang naksir. Waduh, anak kampus sini naksir. Di sini gongo disuruh gongo gongo hitam jangan abang matiin. Abang jago lebih jago lebih kita bantu buat buktiin. Ah, awas. Kenapa lu? Kan lu yang bener jaganya. Awas. Awas, Ben. Nah, dia jatuh sendiri. Gondrong pean, loh. Ini gondrong yang mana nih jatuh sendiri? Lu jatuh sendirian. Cakep. Gue demen. Ah, gimana, Bang? Apa aja? Apa yang boleh masuk ke saya, Bang? Bang, nonton lemong di pasar Jumat, makan laksenya duduk bersile. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan tangan terbuka. Kalau gitu boleh masuk, Bang. Bang. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.